Awˬ yanˇ maw la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ maˇ taˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ te ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ geh k'awꞈ la tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ tsuhꞈ hkawˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ leh biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw law k'o, g'a daꞈ kehˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ geh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ k'oˆ ve, Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ htaꞈ uˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan ve, shu htaꞈ taˇ heˍ, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a shiˉ lai, haˉ shaw haˉ paˆ maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬliˇtawˇhkawˇ oˇ ve htaꞈ te biˇ maˇ g'a. A sho-eˬ htaˇ chaw yaˇ venˇbaˆ te k'o, to nuˇ to shaˆ htaꞈ g'a toˉ taˇ leh, G'uiˬsha geh venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Toˉ taˇ tuˬ ve oˇ ve lehˬ, awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ toˉ taˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ htaꞈ toˉ taˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ ta to nuˇ to shaˆ htaꞈ hkanˍ suh tcuh leh, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ seˆ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maw la htaˇ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ. Toˉ taˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e ceh hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui a yiˇ maˇ te ve toˉ taˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ chaꞈ naˍ jaˇ. Chaw yaˇ lehˬ, toˉ taˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la maˇ g'a-o ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e law k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le?